الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ысан лъапӏэхэр гушыпсэ кӏако, ау аетэу Къурӏаным Алахьым къыщиӏуагъэу ары къыхэзгъэщынэу сызыфаер. Алахьым Къурӏаным мащтэ къыщеӏо: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Я шӏошъхъуныгъэ къэзыхьыгъэхэр, Алахьэ щынагъо зижъугъаӏ, такъуа зыфаӏорэ зыхэжъугъэлъ, ыкӏи шъыпкъэныгъэ зыхэлъхэмэ шъуагоуцу. Лъапӏэхэр, джы мы гущыӏэр Алахьым къыщиӏохэрэ Къурӏаным: Я أيها الذين آمنوا, шӏошъхъуныгъэ къэзыхьыгъэмэ къадэгущыӏэ Алахьэр. Джаурмэ афэгъэзагъэп. Быслъымэнхэу, муӏминхэу ахэмэ афэгъэзагъ. Сыд унашъор? كونوا مع الصادقين. Шъыпкъэныгъэ зыхэлъхэмэ шъуагоуцу, шъуакӏыгъу, ядэжъугъашт. Лъапӏэхэр, Къурӏаным мэхьанэ имыӏэу, хьаулыеу зыгорэ Алахьым зы гущыӏэ къыригъэхыгъэп. Зэкӏэ мы зэманым гумэкӏэу тиӏэхэр быслъымэнхэмкӏэ шъыпкъэр тӏошъурэп, тӏуагъэми дгъэцакӏэжьырэп, ыкӏи шъыпкъэныгъэ зыхэлъхэмэ тагоуцошъурэп. Мыр сэ зы цӏыф горэм, зы куп горэм, ащтэ къэсӏорэп, зэкӏэ быслъымэны дунаим тетхэмэ мы гумэкӏыр яӏ. Быслъымэн лъапӏэхэр, шъыпкъэныгъэм, шъыпкъэм угомыуцоу, демыгъаштэу, удемыӏоу сыдэщтэу лъыкӏощтэта? Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам сахабэхэр, игъусэхэр гомыуцогъагъэхэмэ, дырамыгъэштэгъагъэмэ, сыдэщтэу мы диныр тэ къытлъыӏэсытыгъа? Къытлъыӏэсытыгъэп. Ау быслъымэн лъапӏэхэр, шъыпкъагъэр, шъыпкъэр зыӏохэрэр, шъыпкъэныгъэм хэлажьэхэрэр сыдрэми ипшӏэ иӏ. Джыр мы зэманым гущыӏэм пае цӏыфхэмэ зэкӏэ федэ ӏофыр ары. Ахъщэ мылъку, ахъщэ мылъку. Зэкӏэ ай нэсыгъэзы гущыӏэм пае федэ горэ имыӏэмэ, хьауми федэ горэ игъэкӏодыщтмэ, ащэум зэӏунагъэу щысыт. Шъыпкъэри ыӏощтэп, шъыпкъэми гоуцощтэп, шъыпкъэри ыгъэцэкӏэтэп. Ау Алахьым тэ Къурӏаным унашъо къытеты, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр еӏо Алахьым. Джы тэ быслъымэн зэтӏожьэу шӏошъхъуныгъэ тиӏэу тызэплъыжьба? Ащэ тызэплъыжьымэ, мы гущыӏэр хэтрэ быслъымэнми фэгъэзагъэу щыт. Мыр сэ къысэлъытагъэп, мыр нэмыкӏ цӏыфмэ апай ыӏонэу щытэп. Убыслъымэнэ узэплъыжьэу, шӏошъхъуныгъэ къэпхьыгъэу узэплъыжьэу ущытмэ, мы гущыӏэр хэтрэми фэгъэзагъ. كونوا مع الصادقين. Шъыпкъэныгъэ зыхэлъхэмэ шъуагоуцу, шъуадыкӏыгъу, ядэжъугъашт. Ары зэрэщытыр. Анахь шъыпкъэныгъэ зыхэлъхэр щыбгъэзыехэу, сэмикӏэ сишӏуагъэрэ сифедэрэ акӏэ гъэзагъэзэ акӏэ зызгъэзэт зыпӏорэм, Алахьым унашъо къитыгъэр щыбгъэзыягъэ мэхъу. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.